Лераме шайх, Рамадан бутт чекх ма баьллина, ийманаш охьадолу тхан. Ӏибадат даран барам лагӀло, ойла охьаюжуш, оцу хӀуманна дарба муха дийр хьахадахьара ахь, АллахӀ реза хуьлда хьуна. Хастам бу АллахӀан. Салават-салам хуьлийла АллахӀан халкъалахь уггаре дика волчу элчанна, цуьнан доьзална, асхьабашна, цуьнан некъа тӀехь мел ваьзначунна. Цул тӀаьхьа АллахӀа адам гӀийла кхоьллина ду. Цо ша шен Къуръан чохь хьаха ма-дарра. Адам гӀелдеш диъ хӀума ду. Дуьххьарлерниг шайтӀа ду. ШозлагӀниг шен дегӀ ду. КхозлагӀниг бахам бу, диъолгӀаниг гонахьа болу нах бу. Ткъа хьекъал долчу адаман тӀехь ду ша шен дегӀера бехк баккхар, шегара къематдийнахь бехк баккхале. Шега валар кхачале шен дахарх пайда эцар. Шен мукъа йолчу хенах пайда эцар, шега гӀуллакхаш кхачале. Шен могушаллех пайда эцар, шега цамгар кхачале. Оцу хӀуманашна тӀехь ойла латтош волчунна гӀо хир ду царах, ша Рамадан баттахь Ӏадате лаьцна долу дика белхаш кхидӀа а дӀакхехьа. Къуръан дешар хуьлийла и, я ламаз дар хуьлийла и, я АллахӀ хьахавар хуьлийла и, я гечдар дехар хуьлийла и, я муьлхха а дика болх хуьлийла и. Иштта дика Ӏамалш еш, уьш ларъеш дӀаваханарг мила велахь, шегара пайда цхьаболчарах хир ву иза, шегара асар хуьлучарах хир ву иза, шена а пайде хир ду цунна иза, умматана а пайде хир ду иза. Амма къаьсттина еанчу хенан чохь Ӏибадат дар тӀехь чӀагӀвелла, и хан дӀаяьлча вай хьахийна волу виъ мостагӀчун шена тӀехь толам боккхуьйтуш и велахь, иза ша шен тӀаьхьало галйоккхучарах ву. Ткъа иза дӀадолуш ду АллахӀе дехарца, дикачу нахаца накъосталла леладарца, дикачу хӀуманна тӀехь чекхбевллачеран дийцарш ладегӀарца, дика белхаш Ӏаддитинчеран дийцаршка ладегӀарца а. ТӀаьхьалонна ойла а йина, царах кхета а кхетта, зе деш долу хӀуманна генавала веза. Цул совнах дика белхаш дар дӀатетта ца деза. Къуръан деша хьайн ницкъ кхоччул, ламаз де, юха дийр ду аса а ца бохуш. ДӀатеттаро адам дуккха а тӀаьхьадуьту кхечарна хьалха. Нагахь санна дика Ӏамал ян дагадеанехь, дӀа а ца тоьттуш е иза. Нагахь санна вон Ӏамал ян дагадеанехь, АллахӀа ма хуьлийтийла иза. Иза ца деш сатуха хьажа веза, АллахӀа хьо цух ларваллалц. Цундела дика Ӏамалшца сихо йо вай, вон Ӏамалш дӀатотту вай. Цо вай хьахийнарг деш хилахь, иза диканехь соввер ву. Шегара пайда алсам болуш хир ву. Вайн ма-хаъара, муьлххачу а хӀуманна АллахӀа бахьана хӀоттийна. АллахӀа аьлла: «Аша Соьга йина чӀагӀо аша кхочушъяхь, Ас шоьга йина чӀагӀо а кхочушйийр ю». Кхечанхьа аьлла: «Баккъала АллахӀа муъминахера церан синош а, бахамаш а эцна, шаьш бинчу механа таккхийде де шу». Цхьана дийнахь сахьабашна Хьадид сурат чуьра аят хезнера: «Латта тӀе а, шуьга шайга а цхьа а бала Лавхьул-Махьфуз жайнан тӀехь дӀабазбаза ма бац, оха иза кхолла а ле хьалха дуьйна. Баккъала АллахӀан атта ду и». ТӀаккха цунах ца кхетачу сахьабаша хаьттира пайхамаре, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «АллахӀа шадерг дӀаяздина чекхдаьлла ду, оха хӀун Ӏамал ян еза?» аьлла. ТӀаккха пайхамара элира: «АллахӀа омра динарг де, АллахӀа хӀоранна а атта йина Ӏамал, муьлхха Ӏамална и кхоьллина ву хьаьжжина». И бохург хӀун ду? Дика Ӏамал яр атта динарш бу АллахӀа, вон Ӏамал яр атта динарш бу. Кхечу цхьана сахьабичо хаьттина пайхамаре, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Эмкал дӀаехка аса едда ца едийта, я АллахӀана тӀе болх била?» аьлча. Пайхамара цуьнга элира: «Эмкал дӀа а ехкий, АллахӀана тӀе болх била», аьлла. Чаккхенгахь юха а хьахадо ас: мархийн беттан асарш Ӏадита ца еза вай. Наггахь мукъане марха а кхобуш, совнах ламаз а деш, совнах дика Ӏамал еш хила деза вай. И дерриге а вай Ӏадатех хила деза. ТӀаккха АллахӀа вай ирсе дийр ду, декъал дийр ду, муьлхха а нахана юкъа вай кхаьччи а пайде хир ду. Ткъа и шадерриге а къахьегаре хьашт ду, собаре хьашт ду. Адамо къахьоьгуш доцуш, АллахӀа адам нийса некъа тӀе доккхуш дац. АллахӀа ма-аллара: «Тхан дуьхьа къахьоьгуш берш Оха тхайн некъашка нисбийр бу». АллахӀе доьху вай кху баттахь гечдинчарах вай дар, диканах хада а ца хедаш, дика Ӏамалш ечарах вай дар, нахана масале долчарах вай дар.